be ɲiŋ ne moo la kibaarolu to. Mother of two allegedly commit suicide. Musoo meŋ ye a loŋ ko diŋ fula le be a bulu, i ko a ye a faŋ faa le de. Jumaa le mu ɲiŋ ti, a keta mintoo le? Ali be a moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to, ali be a moyi la meŋ marata nuŋ APRC la naafuloo la. A balanta Fabakary Tombong Jatta la kumakaŋo la, ka a fo miliyoŋolu wolu le makumakuta walla wolu le filita APRC la account to. Ɲiŋ minister meŋ ye a loŋ ko, walla ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ate le marata APRC la naafuloo la, a balanta le de. Jumaa le mu ɲiŋ ti, ate be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to fanaŋ, ali be a moyi la kewo bi jee, i ye a samba maayi le ti, tumoo meŋ na i ko faŋ, i ye ate tuumi meŋ na wo le mu i ko a fansundiŋo walla a wuluudiŋo, a ɲapita wo le kaŋ, a ye a forcé laaɲooyaa. Saayiŋ teŋ kewo ɲiŋ be maayi le tu, a keta mintoo le, kee jumaa le mu, ali be a moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to fanaŋ, ali be a moyi la noosoolu niŋ midwife-olu meŋ mu timmutalaalu ti bankoo kaŋ taariŋ, i ko i ye a daamuta le de, sit down strike, balambaayaa, i ko i te taa dookuwo la, saayiŋ teŋ i ye a daamuta le de, lopitaanoolu be ɲaadii saayiŋ teŋ, kibaari janjaŋ bundaalu janjanta jee, ali be a moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to fanaŋ, ali be a moyi la APRC-nkoo doo meŋ ye a loŋ ko ate le ye a buloo coodi nuŋ Rambo Jatta la, ko a lafita a ye dukoo le dii a la puru a si a sawundi ɲaameŋ. I ko kewo ɲiŋ taata i danku polisoolu ma le de. Polisoolu ye muŋ ne fo a ye, aniŋ kewo be muŋ ne fo kaŋ saayiŋ teŋ, ali be a moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to, ali be a moyi la Banta Keita, meŋ ye a loŋ ko i ye ate tuumi nuŋ komandoo, ka a daa be wo cocaine kuwo to le, meŋ ye a loŋ ko wo le dunta bankoo kaŋ jaŋ. I ko saayiŋ i be a kiitindi la le de, bari ate Banta faŋo maŋ tara bankoo kaŋ jaŋ. A kiitiyo be ke la ɲaadii le, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to, ali be a moyi la senelaalu mennu be Upper River Region tundoo la, meŋ mu URR ti. I ko i be dibi baa kono tumoo meŋ na i ko itelu ka jihadi baa ke, janniŋ i be fertilizer soto la meŋ mu jambandoo ti. Senelaalu mennu be URR, i be muŋ jihadi le kono, ali be a moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to fanaŋ, ali be a moyi la meŋ nene keta minister ti walla député kotoo doo bankoo kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye a muta Casamance, i naata a faa Kanilai, a la dimbaa moolu be sunuriŋ de. I ko saayiŋ teŋ de, jiki te itelu la kuwo to, biriŋ tumoo meŋ na itelu jikilateeta, jumaa le mu ɲiŋ député kotoo ti, i ye a faa ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaarolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jawara. Baraka baake ka duŋ kibaarolu kono. Ex-APRC treasurer refute FTG's missing million claims. Sheriff Bojang wo le ye a safee Standard newspaper. I be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko Araba luŋo, August karoo tili 25, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu ɲiŋ karoo ti m bota meŋ kono. I ko Standard keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye kibaaroo bondi. Daameŋ ye a loŋ ko APRC la ɲaatonkoo Fabakary Tombong Jatta, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko a ye minister fula, a maŋ i too fo, a ye wolu tuumi. Ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko APRC la kontoo to miliyoŋ 10 i ye wo le bondi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ faŋ i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kodoo bondi le, a ye a tara i maŋ kodoo bondi kaŋo koto. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko politikoo waaliyoo keta bankoo ɲiŋ kaŋ, daameŋ ye a loŋ ko president fula sotota 2016 saŋo, i ye a yitandi. I ko kibaaroo ɲiŋ kabiriŋ i be a safee kaŋ meŋ keta Omar Bah ti, i ko i ye a yitandi ko Fabakary Tombong Jatta, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo nuŋ mitiŋo doo to meŋ keta CRR, daameŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Central River Region ti. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kibaaroo soto ka a yitandi ko minister fula bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye miliyoŋ 10 bondi APRC la kontoo to. Anduŋ wolu ko daliiloo meŋ ye a tinna i ye wo miliyoŋ 10 ɲiŋ bondi, a be sujuriŋ meŋ na wo le ka a je ko former president Yaya Jammeh, wo le faŋo ko i ye siloo dii i la puru ka a fo i ye kodoo ɲiŋ bondi. Bari i ko ɲaato domandiŋ kabiriŋ i ye Yaya Jammeh ɲininkaa, Jammeh mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye kalaamiroo ke, a ko hani ate maŋ a fo ɲiŋ moolu ye kodoo ɲiŋ bondi, i ye a yitandi. I ko kabiriŋ wo kuwo ɲiŋ fota, ka naa tuku saayiŋ na, moolu tententa ka i buloo coodi moolu la meŋ be dendiŋ ɲiŋ APRC la ɲiŋ miliyoŋ 10 ɲiŋ na. Bayiri faŋ i ye a je ko a ka munta ɲiŋ moo fuloo miŋ ye a loŋ ko i be wolu le tuumi kaŋ ko wolu le ye miliyoŋ 10 ɲiŋ bondi kontoo to, wolu too maŋ fo, i ye a yitandi. Standard ko i bulata kibaaroo ɲiŋ nooma, daameŋ ye a loŋ ko i ye kata kuwolu ke ka diyaamu Yaya Jammeh faŋo ye, miŋ ye a loŋ ko a be daameŋ wo le Equatorial Guinea ti, bari i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ diyaamu noo wo temboo la, kabiriŋ i be kata kuwolu ke kaŋ, i ye a yitandi. I ko APRC party faŋo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu nuŋ i la secretary general ti, aniŋ fanaŋ a nene keta minister ti, meŋ ye maraloo ke dookuwo la karoo la bankoo kaŋ, Bala Garba Jahumba, i ko i maŋ ate fanaŋ soto noo, i ye a yitandi. Bari ko wo bee ɲaama faŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu APRC la kodi mutalaa ti nuŋ, anduŋ fanaŋ ate le mu chairperson ti, wala siirantiyo ti fundraising committee, wala niŋ i ka kodoo ɲini, ate le ka mara a kuwo ɲiŋ na. A nene keta minister ti meŋ ka jiibeeroo ke karaŋo duumalankoo la bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ mu Miss Fatou Lamin Faye ti. I ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a fo Standard ye ko Fabakary Tombong Jatta, a la ɲiŋ kalaamiroo ka a fo miliyoŋ 10, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kalawuta, wala a bota APRC la kontoo to, a ka munta misleading and inaccurate. A kuma le miŋ ye a loŋ ko filindiri kumoo le, a maŋ sabati niŋ meŋ be domandiŋ fo la kuwo ɲiŋ to, i ko Fatou Lamin Faye be a fo kaŋ. Minister Faye, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ko niŋ i ye a jiibee faŋ, ate niŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be nuŋ marariŋ APRC la kodoo la karoo la, i ko a be kono Minister Abdou Colley, miŋ ye a loŋ ko faŋ A ka munta a mu Yaya Jammeh la minister le ti nuŋ, trade minister, Abdou Jobe, i ko wo fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a keta minister ti meŋ ka jiibeeroo ke julaayaa niŋ safaaroo la karoo la Jammeh la mansakundaa kono. Aniŋ fanaŋ Secretary General meŋ be Office of the President, wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kontoo ɲiŋ be marariŋ wolu le bulu, wala moo si a fo wolu le ka a siiɲaa a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, minister tara la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, Fat Lamin Faye wo le be diyaamu kaŋ de. Minister tara la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko faŋ a be kaŋo soto la puru ka taa ka million 10 bondi APRC la kontoo ɲiŋ to, a ye a tara nuŋ ko kaŋo maŋ soto a yitandi. I ko Abdou Colley a be a fo kaŋ Standard ye waatoo meŋ na, a ko ate hakiloo be meŋ kaŋ, wo leŋ transaction kiliŋ, wala moo si a fo kodi bondi kiliŋ miŋ ye a loŋ ko ate hakiloo be wo le kaŋ. Wo keta nuŋ waati le la, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le impasse kono ti, wala waatoo miŋ ye a loŋ ko politikoo waaliyo be duuriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari a ko kodoo ɲiŋ faŋo maŋ million 10 sii ye a yitandi. Hani bii Standard tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko kabiriŋ APRC la financial record, i la naafuloo ɲiŋ i ka a mara ɲaameŋ, aniŋ i ye kodoo bondi, safeeroolu miŋ ye a loŋ ko wala kodoo ɲiŋ na bondoo ka duŋ kuwolu meŋ kunto. I ko kabiriŋ i ye a jiibee, i ye a tara ko faŋ million 6, wo le bota APRC la kontoo ɲiŋ to. Anduŋ wo be dendiŋ meŋ na, wo le Lebanese businessmanoo doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta moo bambandiŋ baa le mu a ti nuŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, julaayaa niŋ safaaroo la karoo la. Bari saayiŋ de i ko a be sabatiriŋ daameŋ, wo leŋ UAE ti. I ko wo leŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye a fo i ye nuŋ i ye wo le kumandi, puru a ye campagne jooraŋolu, a ye wo dii APRC la 2016 presidential election ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, moo meŋ ye a loŋ ko a hakiloo be a kuwo ɲiŋ kaŋ, a ko lookuŋ 3 koolaa kabiriŋ karte fayoo bota a la, ɲiŋ juloo ɲiŋ naata naa futa naŋ Secretary General la, meŋ be Office of the President, ka a fo a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta joo la le. Wo ɲaama i naata bula siloolu nooma, fo kodoo ɲiŋ a joota ye a yitandi. I ko December karoo tili 21, 2016 saŋo, First Administrative Secretary, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo leŋ Bakary Bakso Jaiteh, i ko a ye memo safee, daamiŋ ye a loŋ ko faŋ former President Jammeh, ka tambiniŋ a la, ka a fo a ye ko de ntelu be ɲiŋ ke la buuɲaa kono, n be ɲininkaaroo ke la i bulu, ka a fo i ye million 6 ɲanta ka a dii juloo doo la, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ye campagne la jooraŋolu dii APRC la ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, President Jammeh, a naata naa soŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, anduŋ wo ɲaama luŋo ɲiŋ saamoo, Bakso, wala moo si a fo Mister Jaiteh, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye a yitandi, ka a fo faŋ ko Minister Fat Lamin Faye, ka a yitandi a la faŋ ko, a ka munta paymentoo ɲiŋ wala jooroo meŋ ɲanta ke la, siloo diita a la puru a kuwo ɲiŋ ye ke ye a yitandi. I ko lookuŋ kiliŋ ɲaato, December karoo tili 28, 2016 saŋo, Minister Faye aniŋ Colley, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta, i ye safeeroo ke ka taa managing director kaŋ, meŋ be Guaranty Trust Bank, ka kaŋo dii a la, ka a fo a ye ko million 6, a ye wo wutu APRC la kontoo to, a ye a ke Lebanese ɲiŋ na kontoo to, miŋ ye a loŋ ko wo be nuŋ bankoo kaŋ ne ye a yitandi. I ko wo ɲaama le, bank bulata yaamaroo nooma, meŋ bota ɲiŋ Minister Colley bulu, aniŋ fanaŋ Fat Lamin Faye, puru a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ka taama a la, komi itelu ye a fo ɲaameŋ ka million 6 ɲiŋ bondi APRC la kontoo to. I ko niŋ i ye a jiibee, January karoo tili 9, Minister Fat Lamin Faye, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye a fo i ye ko party leader informing them about the payment of a businessman. Ka a fo i ye ko de, a ka munta ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, jooroo miŋ ye a loŋ ko a keta, i ye a acknowledge wala i ye a suutee le. Ka a fo i ye ko de ɲiŋ kodoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu million 6 ti, ali ɲanta meŋ dii la ɲiŋ juloo ɲiŋ na, a joota le ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, minister miŋ ye a loŋ ko wo le be kusuulariŋ a kuwo ɲiŋ na, a ko i keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko wo leŋ bank transaction ti, wala kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko politikoo waaliyo be keriŋ. A ko I know Fat Lamin Faye, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a bambanta baake record keeping la, wala ka kuu mara, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu leŋ kodi kuwolu ti a yitandi. Anduŋ wo bee ɲaama faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ɲiŋ kuwo ɲiŋ, a be nuŋ a teema le a yitandi. I ko November karoo tili 12, 2016 saŋo, Bakso Jaiteh, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye memo safee ka taa President Jammeh kaŋ. A ka a fo a ye ko a ka munta, presidential electionolu miŋ ye a loŋ ko wolu le tambita, paymentoo meŋ mu jooroo ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ka taa tundoolu bee kaŋ, a ka munta ka i maakoyi le, naafuloo domandiŋ to le, puru ka i sembentuyandi, niŋ i be kampaaɲoo ke la, a be sooneyaa la i bulu ɲaameŋ. I ko wo ye a saabu, a ka munta wuli 30, i naata naa wo dii tundoolu bee la, mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, puru ka kampaaɲoo ke APRC ye. I ko wo ɲaama wo saamoo, Jammeh keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, Yaya Jammeh, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kaŋo dii, puru ka a kuwo ɲiŋ sabatindi. I ko niŋ i ye wo kodoo bee hayma, i ye meŋ bee laa ɲoo kaŋ, ka a samba tundu 53 bee to, i be a tara la nuŋ ko, kodoo ɲiŋ mu dalasi million 1 ne ti, wuli 500, wuli 90, i ko wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo le bondi APRC la kontoo to, puru ka a dii moolu la, mennu mu APRC la baramaalu ti tundoo ɲiŋ kaŋ, puru i si kampaaɲoo ke noo parti ɲiŋ ye a yitandi. A ko the amount was withdrawn and given to the election officer. A ko wo ɲaama faŋ, kodoo ɲiŋ i naata a bondi jee, i ye a dii moo la meŋ marata kuwolu la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to ye a yitandi. I ko post impasse. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko politikoo waaliyo koolaa, kabiriŋ Jammeh bota bankoo ɲiŋ kaŋ, Standard hani bii wolu le be bulariŋ a kuwo nooma de. I ko niŋ i ye a jiibee faŋ, Yaya Jammeh kabiriŋ ate taata Equatorial Guinea, daamiŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ wo le to, taamandiroo doolu keta a kooma le ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee February karoo tili 6, 2017 saŋo, Minister Faye aniŋ Abdou Colley, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye safeeroo ke ka taa Guaranty Trust Bank kaŋ, daameŋ ye a loŋ ko i ye a fo i ko 855 415, i ye wo bondi APRC la kontoo to, anduŋ faŋ i ye a samba daameŋ, wala i ye a dii Zenith Bank la, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ construction company doo la kuwo la, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, APRC la moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be kalamutariŋ, wala wolu le be boriŋ a kuwo ɲiŋ kalama, wolu ye a fo ɲiŋ jooroo ɲiŋ a be dendiŋ meŋ na, wo leŋ ka i la biroo ɲiŋ seŋ kaŋ dookuwo. Bayiri i ko moo doolu le naata naa APRC la biroo to, i ye ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ naata naa jee jani, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye tiɲaaroo doolu ke jee, kodoo ɲiŋ joo ɲiŋ a daliiloo mu wo le ti. I ko February karoo tili 17, APRC, ka tambi niŋ Bakso Jaiteh, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye budgetoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a dadaa, meŋ bi taa kaaɲaŋ na dalasi 297,000. I ko puru tili 13, daameŋ ye a loŋ ko faŋ APRC nkoolu, i lafita ka taa nuŋ nationwide tour la, meŋ mu banku bee murumuruŋo ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, Mr Jatta approved the payment. Jatta keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a sonta ate ɲiŋ jooroo ɲiŋ na le. Bari a ye a fo party secretariat ɲiŋ ne, ka a fo i ye luŋo ɲiŋ i ye a faliŋ foloo. Bayiri i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i suulata permitolu la, janniŋ i be beŋo ɲiŋ ke la, i ye a yitandi. I ko the check was issued. I naata naa ɲiŋ checkoo ɲiŋ, i ye a dii meŋ faŋo la, wo leŋ Seedy Njie ti. A keta February karoo tili 23, 2017 saŋo, i ye a yitandi. I ko February karoo tili 23, 2017 saŋo, Bakso Jaiteh koteke, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye memo ke, daameŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a kii Fabakary Tombong Jatta kaŋ, ka a fo a ye ko de, 216,000, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko APRC nkoolu suulata le, i ɲanta ka a dii meŋ na, wo le lawyer Ibrahim Jaiteh, meŋ mu legal representative ti, wala lawyer ti, miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ APRC nka 26 ye, miŋ ye a loŋ ko i ye wolu muta nuŋ kamfeŋ daa, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, kabiriŋ ate be soŋ kaŋ a kuwo ɲiŋ na, Fabakary Tombong Jatta, meŋ mu APRC la ɲaatonkoo ti, i ko a ye a safee ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ko protection of our innocent supporters, ka moolu faasaa, mennu ye a loŋ ko wolu mu ntelu la party diŋo ti, wo mu ntelu kaŋ farloolu ti, wo le feŋo ye a saabu, m mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m be ɲiŋ kodoo bondi kaŋ, ka n na moolu tankandi, i ye a yitandi. I ko March karoo tili 1, 2017 saŋo, cekoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a bota, daameŋ ye a loŋ ko foloo cekoo ɲiŋ a bota, anduŋ i ye a dii meŋ fanaŋ na, wo leŋ Seedy Njie ti, Standard ye a yitandi. I ko March karoo tili 6, 2017 saŋo, Bakso Jaiteh, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye budgetoo doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko a ye a bondi 616,000, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo bondi, wo be dendiŋ meŋ na wo leŋ, ka a fo Fabakary Tombong Jatta ye ko, a depositoo, moo candidate 14, moo tannaanoolu miŋ ye a loŋ ko i ye ŋaniyoo soto, puru wolu ye i daa bula karte fayoo ɲiŋ kono, a be taa wolu le la kuwo kunta. Bari fanaŋ ka wolu la postaalu bondi, aniŋ fanaŋ gelegelelu be meŋ taa la, niŋ i be kampaaɲoo ke kaŋ, i ko ɲiŋ ka approvaloo ɲiŋ, a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a sotota le. I ko wo bee ɲaama fanaŋ, a ka bula wo luŋo nooma, March karoo tili 7, cekoo miŋ ye a loŋ ko a bi taa 400,000, meŋ mu 400,000 ti, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a dii Seedy Njie tooyaa la, i ye a yitandi. Cekoo doo fanaŋ bi jee, miŋ ye a loŋ ko 16,000 lem, i ko wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko Eco Group, i ye a dii wolu le la, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo be dendiŋ meŋ na, jooroo puru ka a je ko logoolu aniŋ postaalu, i ye meŋ topatoo ate ɲiŋ APRC party ye, i ye a yitandi. I ko APRC kiliŋo, miŋ April karoo tili 25, i ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ko Seedy Njie, a ye siiɲaaroo ke First Administrative Secretary tooyaa la, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye safeeroo ke ka taa Mr Jatta kaŋ, ka a fo a ye ko 15,000, i suulata wolu la, i ɲanta ka a dii meŋ la, wo leŋ Honorable Natou Balde, aniŋ fanaŋ moo doo fanaŋ bi jee, miŋ ye a loŋ ko wo ka APRC la biroo to, a ka munta ka i maakoyi jee le, puru ka a dii wo la, i ye a yitandi. I ko the decision, Mr Njie reminded the interim leader. A ko a ye ko de, ɲiŋ kuwo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye hakiloo bulandi, a be tuukuriŋ meŋ na, wo le executive meeting ŋa meŋ ke, April karoo tili 21, m be hakiloo bulandi kaŋ wo le la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama fanaŋ, May karoo tili 9, 2017 saŋo, i ko Seedy Njie a ye safeeroo ke Mr Jaiteh tooyaa la, meŋ mu Bakary Jaiteh tooyaa la, puru ka a je faŋ ko, ka a fo chairmanoo ye ko de, task force committee, i be moolu ti miŋ ye a loŋ ko i lafita i be suulariŋ kodoo la, meŋ bi taa kaaɲaŋ na dalasi 114,000, wo be ke la dendiŋ meŋ na, wo leŋ faŋ ka a je ko candidateolu ɲiŋ na depositoo, puru ka a joo, meŋ be dendiŋ by-electionoo la, aniŋ kampaaɲoo la kuwo ɲiŋ, i ye a yitandi. I ko 100,000 to be paid to the party lawyers, ɲiŋ 100,000, wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be joo la party ɲiŋ na lawyer ye, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, former member of the APRC fundraising committee, meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu lemu ɲaatonkoolu ti, mennu ye a loŋ ko wolu le ka kodoo ɲini APRC tooyaa la, i ye a yitandi faŋ ko APRC, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye miliyoŋ 10, i ye wo le ke nuŋ APRC la kontoo to nuŋ, meŋ be nuŋ GT Bank, i ye a ke nuŋ jee puru tili 124, a ɲanta wo le ke la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ niŋ a ye wo ke jee, munafaŋo wala miŋ tubaaboolu ka meŋ ko interest la, i ɲanta ka meŋ soto jee, wo le 448,438, i ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ i ko wo ɲanta ka mature, wala wo luŋo ɲanta ka sii nuŋ luŋo meŋ na, wo le November karoo tili 2 ti, 2016 saŋo, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, asked about the account balance at the time she left. Kabiriŋ i ye a ɲininkaa, jelu le tuta atelu bulu, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ite be APRC la kuwo i be a bula kaŋ jee, Fatou Lamin Faye, a ko a hakiloo maŋ wo bee bulandi noo de. Bayiri APRC la account o ɲiŋ, a labanta frozen na le, wala mansakundaa naata buloo laa a kaŋ ne ye a yitandi. But according to the receipt withdrawn, as seen by the Standard, receipt o miŋ ye a loŋ ko Standard ko ɲaa ye wo le je, 448,438, wo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta, a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maturity date ɲiŋ, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a tobenta le. Anduŋ wo ɲaama, a ko temboo la, niŋ i ye a jiibee APRC la konto to, kodoo meŋ be tu la jee, a bi taa kaaɲaŋ na 855,988, i ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko, i ye a ɲininkaa, ka a fo a ye fo Fabakary Tombong Jatta, a maŋ bo ɲiŋ kuwo ɲiŋ kalama baŋ, meŋ be dendiŋ APRC la kodi kuwo ɲiŋ a ka ke ɲaameŋ, a ko I send him everything. Ŋa feŋo bee kii a ye le, meŋ be dendiŋ ɲiŋ documentoo la kuwo la. Bari ŋa kata kuwo ke, puru ka a je faŋ ko a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ka a kumandi, ka a dantee a ye kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, bari a buka n na kumandiroo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le APRC ko meŋ ka i la kodoo muta, Fabakary Tombong Jatta la kalaamiroo ko million 10, i ye wo le wutu APRC la kontoo to, a ko wo mu kuma le ti miŋ ye a loŋ ko filindiri kumoo leŋ, a maŋ sabati. Moro, bari a jamfata. Munta jamfata baake, daamiŋ ye a loŋ ko dates aniŋ kuu jamaa bi jee miŋ ye a loŋ. Bari meŋ ye a loŋ ko wo le bi jee wo lem, ko hani a tara nuŋ ko Yaya Jammeh, kabiriŋ a bota bankoo ɲiŋ kaŋ, bank transaction o be nuŋ keriŋ ne, 2017 maafaŋo la, miŋ ye a loŋ ko kibaaroo bondiraa ɲiŋ, a ye a bondi nuŋ ɲaameŋ, ka a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ keriŋ, kabiriŋ Jammeh bota jee, aniŋ daamiŋ ye a loŋ ko FTJ faŋ i be a yitandi kaŋ, ka tambi niŋ ɲiŋ publication o la, ka a faŋo le siloo dii, ka a fo wolu ye ke. A be kono ko i ɲanta ka lawyer doo joo meŋ be dendiŋ kabiriŋ i ye kaŋ fendankoolu muta, i ka a ye a yitandi ko puru ka wolu bondi, wala ka i tankandi, wo mu itelu la dookuwolu ti. Interesting revolution. Let's see what future holds. Ŋa continue kibaaroo la, biriŋ wo Standard kibaaroo kayitoo jara ye a landi, ŋa foroyaa cika daameŋ to ye a loŋ ko i la kibaari talaa keebaa Seka ye safeeroo ke. I ko Mariama Sanyang aniŋ Ibu Sow, itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko saasaatoolu le mu i ti mennu be Fajikunda Health Center. Wolu le ye i la jukilatewo yitandi tumoo meŋ na i taata lopitaanoo to, i ye a tara jee faŋ sit down strike wo le be keriŋ lopitaanoo to. Miŋ ye a loŋ ko noosoolu niŋ midwife olu be a ke kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. Ɲiŋ kibaari talaa biriŋ a taata jee waatoo le mu i ye a fo a ye Fajikunda lopitaanoo to miŋ ye a loŋ ko jee mu major health center le ti, a be Kanifing municipality, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko Sow aniŋ Sanyang ye ɲiŋ kumoo fo i ye biriŋ i taata ɲiŋ lopitaanoo to, daameŋ to ye a loŋ ko i maŋ kontaani, i ye lopitaanoo la alihaaloo tara ɲaameŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. I never know that they were on strike, but this is not safe. A ko m maŋ a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, ɲinnu be balambaa la yitandi kaŋ meŋ mu sit down strike ti, bari ɲiŋ maŋ koyi de. A ko, ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko feŋ kuu jawubaa le mu. Ibu Sow ye a yitandi kumakaŋo to. Biriŋ i be Ibu Sow juubee la, kibaari talaa ko Ibu Sow be jaahaliriŋ nuŋ baake, a ye a yitandi a la kibaaroolu to. A ko the visit to Fajikunda, ɲiŋ kibaari talaa biriŋ a taata Fajikunda, aniŋ Bundung Maternal and Children's Hospital. Wo le mu waatoo ti, waatoo meŋ ye a loŋ ko noosoolu ye a declare, walla i ye a kankulaa nuŋ koomanto, ko itelu be balambaa yitandi la, i te taa dookuwo la, Angileel ka a meŋ ko sit down strike. Bari ɲiŋ kibaari talaa, biriŋ a taata muruŋ muruŋ la lopitaanoolu to taariŋ taariŋ, a ye a daamuta Fajikunda, ka taa Bundung, moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko a ye i tara jee, i ye i la jukilatewo yitandi a la baake, a ye a yitandi kumakaŋo to. A ko biriŋ a taata Fajikunda, pedestrian aniŋ labour ward, wolu keta dulaa ti meŋ ye a loŋ ko wolu be dookuwo la, a ye Doctor Sanyang aniŋ Cuban doctoroolu dantaŋ tara jee, meŋ ye a loŋ ko wolu niŋ personnel be, wolu be dookuwo la jee, a ye a yitandi kumakaŋo to. A ko bari ward doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko a be wolu kono, wolu meŋ ye a loŋ ko wolu de, wolu niŋ noosoolu be kaŋ kiliŋ ne, a ye noosoolu tara siiriŋ, meŋ ye a loŋ ko moo maŋ tara dookuwo la jee, a ye a yitandi kumakaŋo to. Officer in charge, Fajikunda lopitaanoo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Alfaa ti jee, Ramatullah Cham, biriŋ ɲiŋ kibaari talaa taata ofisoo to ka a ɲininkaa, a ye ɲiŋ kuwo tooɲaandi, a ko haa, tooɲaa le mu, noosoolu be balambaa la le. A ko bari ate te diyaamu noo la kuwo ɲiŋ na de, a ye kibaari talaa, a ye meŋ fo a ye, a ko a ye ko i faŋo ye muruŋ muruŋ, i ye a je i faŋ ye kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ lopitaanoo to jaŋ, Ramatullah ye a fo kibaari bundaa ye. Medical Research Council meŋ mu MRC ti, aniŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le be Fajikunda Health Center, wolu de i ye wolu tara dookuwo la le, aniŋ Public Health Department i ye wolu tara dookuwo la, meŋ ye a loŋ ko wolu niŋ moolu be ɲoo je kaŋ ne, daameŋ to a loŋ ko birth certificate aniŋ kuu koteŋolu, i be wolu dii kaŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. Anonymous public health officer, moo meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la jaata kendeyaa bundaa to, bari a maŋ a too fo, a diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye. A ko ɲiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ teŋ, kuu jawubaa le mu, anduŋ a ka munta jaata kendeyaa bundaa, a bee mu julu kiliŋ ne ti de. Niŋ i ye julu doo maa doroŋ, a ka munta julu doo fanaŋ, a ye wo fanaŋ maa le. Woto a ye mansakundaa kumandi ko i si simfaa taa ɲiŋ kuwo to, meŋ ye a loŋ ko i be a daŋ na saayiŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, jaata kendeyaa maŋ ɲaŋ na ke la feeyaa dulaa ti, a ɲanta ke la moo bee la business o le ti, a ye a fo ɲiŋ kibaari bundaa ye. Elsewhere at Bundung Hospital, biriŋ kibaari talaa taata Bundung lopitaanoo fanaŋ to, a ye noosoolu, Gambia noosoolu aniŋ Cuban doctoroolu doolu, a ye i tara i be dunniŋ boo la ward doolu to meŋ mu neonatal ward ti, aniŋ dulaa koteŋo to, accident and emergency, a ye noosoolu tara wolu to, a ye dookuulaalu tara wolu to. A ko bari department doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu bi jee meŋ be ko outpatient department, wolu be kenseyaariŋ ne, noosi te jee meŋ ye a loŋ ko wolu be dookuwo la, kibaari bundaa ye a yitandi. Kebba Manneh meŋ ye a loŋ ko ate le mu chief executive officer ti, meŋ be Bundung lopitaanoo to, a ye ɲiŋ kuwo tooɲaandi, a ko tooɲaa, noosoolu la balambaayaa ɲiŋ ye a daamuta le, anduŋ mu kuu le meŋ ye a loŋ ko ate ye meŋ laa jee, a ko kodi kuwo, wo moo maŋ ɲaŋ na wo tambindi la hadamadiŋo la niyo tankandoo la, Kebba ye a yitandi. A ko, although I don't want to talk much about this, m maŋ lafi diyaamu la ɲiŋ kuwo la baake, bari ŋa kuu kiliŋ loŋ, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, Kebba ye a yitandi. The government have started paying their allowances. A ko mansakundaa ye a daamuta le baŋ, pour que i la allowanceolu joo, woto i ye a start le ka a receive. I only hope it will be resolved. Ŋa a miira saayiŋ de kuwo ɲiŋ be baŋ na le, a yitandi kumakaŋo to. Alhaji Touré meŋ ye a loŋ ko ate mu wuluulaa le ti, a ye a diŋo le samba jee, lopitaanoo to meŋ be Bundung, ate fanaŋ complain a la niikuyaa yitandi kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a ye wo le tara lopitaanoo to. A ko de, biriŋ a taata jee, a diŋo be saasaariŋ, meŋ ye a loŋ ko fever be a la, bari i naata a fo a ye ko dookuu maŋ tara jaŋ bii, a ye a fo a ye. A ko, I am going back home. They said there is no work. N fele n be seyi la suwo kono, bari i ko n ye ko bii dookuu maŋ soto jee, ate niŋ a diŋo saayita suwo kono. A ko, i ye a ɲininkaa, i ko a ye ko fo i ye a loŋ ne baŋ, noosoolu la strike i be meŋ na, i ye a daliiloo loŋ ne? Mister Touré ko a maŋ a loŋ, a yitandi kumakaŋo to. Gambia Ministry of Health, minister bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le marata jaatakendeyaa la, i ye a kankulaa koomanto, araba tambilaa, ka a yitandi ko de, paymentoo walla jooroolu, i ye a daamuta le, meŋ ye a loŋ ko i ye a approve le, ka noosoolu la allowanceolu dii la, bankoo kaŋ taariŋ. Bari i ko ɲiŋ maŋ a baayi noo de, noosoolu niŋ midwifeolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka tiŋo muta, i la sit down strike meŋ mu balambaayaa ti, i ye a daamuta lopitaanoo to taariŋ taariŋ. Kibaari bundaalu meŋ ye a loŋ walla kibaari taalaalu mennu taata lopitaanoo to Faaji Kundaa niŋ Bundung ɲolu, i ye a tara tooɲaa tooɲaa dulaa doolu bi jee, noosoolu be balambaayaa la wo dulaalu to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, naata nuŋ ko ŋa Sana Dabo, ŋa naata ŋa a soto ŋa a dundi kibaaroo kono. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko hani bii, noosoolu be siiriŋ ne i maŋ taa dookuwo la. Doctor Ahmed Lamin Samateh, minister miŋ ye a loŋ ko wo le ka jiibewoo ke jaatakendeyaa la karoo la, kunuŋ a diyaamuta BBC ye le, ka a fo i ye faŋ ko a ka munta political influence, moo si a fo politikoo, wo le be a kuwo ɲiŋ kooma kabiriŋ a be diyaamu ke, ka a fo noosoolu la siyo ɲiŋ, a ka munta tubaaboolu ka meŋ komaandi unfortunate la, a ka munta a keta wo le ti. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, jooroo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kumaasita le, anduŋ a be ke kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le, a maŋ a je ko a jarita le pour noosoolu ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye sii, i maŋ taa dookuwo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari yet, a ka munta hani saayiŋ noosoolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ ne de, i maŋ taa dookuwo la. Sana Dabo, niŋ ŋa a soto ŋa a dundi kibaaroo kono koteke. Hello, Sana. Yes, Ibrahima, niŋ baara koteke, ka sinta i la programme kono. A baraka baake. Sana, a ka munta ali la sit down strike, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ali be a tentendi kaŋ ne. Kunuŋ Doctor Samateh a diyaamuta BBC ye, daamiŋ ye a loŋ ko a ye a fo politikoo wo le be ali la ɲiŋ kuwo ɲiŋ, wo le be a kooma. Niŋ a tara nuŋ ko i ye mantaa beŋo soto pour que i ye a lamoyi Doctor Samateh la interview la meŋ dunta a niŋ BBC teema. Did you agree? Walla fo i sonta a la kumakaŋo ɲiŋ na le ko politikoo le be ali la siyo ɲiŋ, wo le be a kooma? Walla moolu le bi jee mennu be ali sukusuku kaŋ pour ali ye sii, ali kana i danku i la yaamaroo la? Ibrahima, Doctor Samateh wo kumoo meŋ ti, kumoo ti meŋ ye a loŋ ko i ka a fo meŋ fo misleading statement wo le mu a ti. Samateh faŋo le mu politician ti meŋ ye a loŋ ko a dunta politikoo kono, kabiriŋ a bota professional system o ɲiŋ kono, meŋ be doctoryaa la. Okay. Ntolu la ɲiŋ system o, na sit down strike ɲiŋ, politician te jee meŋ be ntolu kooma, ntolu niŋ politician maŋ ɲoo soto feŋ na. Nte ye ŋ koyindi moolu bee ma ko, ntolu bee be dookuwo la, mennu ye a loŋ ko m be dookuwo la lopitaanoo to, ka especially mennu ye a loŋ ko different political party le to. So, ntolu niŋ politikoo maŋ ɲoo maa feŋ na. Samateh lafita ka a faŋ ne sansaŋ doroŋ pour ka image faŋo la, walla ka ɲiita ka yitandiroo ke a faŋo la, pour moolu si a je comme ko moo kendoo le, i ye a tara a maŋ ke moo kendoo ti, meŋ ye a loŋ ko a be jaatakendeyaa la karoo la, a ye sula kuu baa soto jee. So, niŋ a be a ɲaa, wo le ye a tinna nte fanaŋ ŋa niŋ BBC interview soto, ka a yitandi le ko Samateh ye kumoo meŋ fo, a maŋ ke kuma tooɲaa ti, nte a maŋ ke kuma ti meŋ sotota. So, Doctor Samateh noosoolu fo noo la ko politician le mu noosoolu ti, noosoolu bota different, different background le to. So, niŋ a be a ɲaama, Samateh la wo kumoo maŋ ke kuma ti meŋ ka sotota. Mister Dabo, a la kumakaŋo kono, minister la kumakaŋo kono, a fo ali ye le ko noosoolu, a ye jooroo daamuta le meŋ mu ali la allowanceolu ti. Woto, i ko ali maŋ daliila soto ka sii suwo kono, ali maŋ taa dookuwo la. Anduŋ i naata ali silandi faŋ, i ko kuluuroo be laariŋ a kunnatoo la. Fo ɲiŋ maŋ atelu sila baŋ? Niŋ a ye a tara a maŋ ali sila, muŋ ne mu a la daliiloo ti? Samateh te kuma fo la meŋ be ntolu silandi la ɲiŋ bankoo kaŋ, a te kuma fo la noosoo ye meŋ be moo silandi la ka a yitandi ko ŋa taa dookuwo la. Meŋ bi jee, meŋ fo ka meŋ fo moolu ye tooɲaa, ka fo media ko a ye jooroo ke le, a la wo maŋ ke kuma ti meŋ mu tooɲaa kumoo ti. Because niŋ a tara nuŋ Samateh ye jooroo ke le, then ntolu bi taa dookuwo la le. Bari a maŋ jooroo ke, a siita le fo kabiriŋ a ye a loŋ ko saayiŋ noosoolu pareta ka strike ke, i taata i ye moo dantaŋ ne joo meŋ ye a loŋ ko a maŋ tambi hani moo 10 na noosoolu kono, pour ɲiŋ kamma ka a fo moolu ye ko ŋa jooroo ke le. Ntolu ŋa a confirm, m be kuu bee nooma, ŋa a loŋ moo nangi moo meŋ joota, ŋa i bee loŋ ne. So, noosoo meŋ maŋ joo, a tara wo le siyaata baake aniŋ meŋ joota. So, wo ye a yitandi ko Samateh te a fo noo la ntolu ali taa dookuwo la. Aduŋ a ka ɲiŋ silandiri kumoo meŋ fanaŋ fo, comme ŋa a fo noosoolu bee ko, noosi wo noosi meŋ ye a loŋ comme ko i siita i maŋ taa dookuwo la, niŋ Samateh ye a buloo maa noosi wo noosi la, waraŋ a ye taa noosi wo noosi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a be tara Samateh niŋ ntolu le teema. Wo le ye a tinna ate fanaŋ be a loŋ na comme a be position meŋ to, ko a ke position ɲiŋ to. Aduŋ noosoolu bee, wo be ke la serious health crisis, a be ke catastrophe ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i ko a be tu la alitelu niŋ Samateh le teema, ali be muŋ siŋfaa le taa la? Ala, wo le ɲiŋ ti comme ko lopitaanoo m be a soroŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ completely, lopitaanoo, dookuwo, hadamadiŋo meŋ faa ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le be siyaa la. Then Sabata ka position meŋ taa. Because nurseolu completely, wo time meŋ strike meŋ na, n be emergency jee kaŋ ne. Bari niŋ Sabata ka a loŋ nurseolu victimize ɲiŋ bankoo kaŋ, n tara be soto la completely bankoo kaŋ. Sana, ka munta Doctor Samateh, ɲiŋ case ɲiŋ a be a handle kaŋ ɲaameŋ, mennu ka Doctor Samateh jalayi, wala critics mennu ye a loŋ ko wolu le ka a jalayi, i ye a yitandi ko a maŋ tara ka a mara in a professional manner, ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a be moolu ɲaabo la, wala tuma a be i ɲaafaa la. Ite la own way, what is the way forward? Muŋ ne ɲanta ka ɲiŋ problemoo ɲiŋ ka a baŋ? Samateh is not very professional, ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ ka a handle. A be a taa kaŋ aniŋ disoo la, aduŋ keebaa buka disoo taa niŋ disoo la. Wo le ye a tinna a be kumoolu fo kaŋ mennu ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka bo minister faŋo daa kono. So niŋ i ye a loŋ Samateh kuu taata meŋ ye a loŋ ko ka a faŋ sansaŋ president ɲaa ti le, wala ka a faŋ sansaŋ bankoo ɲaa ti le, a ɲanta ka sansaŋ. Problemoo ɲiŋ buka itelu la yaa, kabiriŋ May karoo kono la time dii la, i maŋ kuntoo je, i maŋ feŋ ke jee. Secretary General meŋ mu civil servant bee ɲaarankoo ti, a ye Samateh faŋo niŋ a la permanent secretary, a ye i safee le July karoo kono tili 13. Ka a yitandi le comme ko niŋ nurseolu d'accord meŋ na wala ɲiŋ ti August karoo n be jooroo ke la. Samateh la permanent secretary, Secretary General reply July karoo tili 18 kono. Ka a fo a ye ko n be dookuwo ɲiŋ ke la pour que i ye joo. Yari i maŋ tara tooɲaa fo kaŋ Secretary General ye. Meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko i siita fo August karoo tili 26 ka ntolu safee ka a fo n ye ko because computer problem wo le sotota jee, i te jooroo ke noo la fo ɲiŋ August, fo September karoo kono. Meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke too. So ka meŋ fo ntolu ye, aniŋ ka meŋ fo Secretary General, a maŋ ke problème meŋ sotota. So wo ye a tinna comme ko ntolu ka meŋ expect, wala press conference, wo ɲiŋ ti ka naa ka moolu fayi, ka kuwo yitandi moolu la comme dookuwo be taa la pour ka jooroo ke, then ka naa ka funti niŋ disoo la. So Samateh maŋ ɲaŋ na ka taa niŋ disoo la. Aduŋ nurseolu bee be paree le ɲiŋ kamma la ko niŋ Samateh ka position taa ɲiŋ, a be taa a fee le. Mister Darboe, critics, jalayiraalu ko, nurseolu ɲiŋ mu hadumoolu ti ali ye. Bari niŋ i ye a juubee ko ali dammaa maŋ ke dookuulaalu ti bankoo kaŋ jaŋ. Muŋ ne ye a tinna atelu la kuwo so special? Muŋ ne ye a tinna waati wo waati ali niŋ mansakundaa ka tara ɲoo la? After all, i ye a fo faŋ ko Doctor Samateh, in all indication, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a ye health loŋ ne. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ ɲiŋ solve in the initial level, within yourself, janniŋ a be futa la bii luŋo la? Kabiriŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ nurseolu meeta siiriŋ ne, n tara ko aduŋ niŋ i ye nurseolu ɲiŋ bankoo kaŋ, janniŋ nte faŋ ka naa nurseyaa commencé, more than sanji 20 niŋ feŋ komanŋ to. Nurseolu la allowance o dalasi 200 dammaa le mu. Hani bii n be 200 dammaa le mu. Ɲiŋ bankoo kaŋ i ka jumaa je allowance o dalasi 200. Niŋ i ye i miira dookuwo la, ka bo sekondaa talaŋ sayi, ka fo saamoo talaŋ sayi. I maŋ jiibee dookuwo la, i be peesoo je, i be kuwolu ke kaŋ. Karoo fayi dalasi 200. Niŋ n ko saayiŋ ko siite maŋ lafi dalasi 200, baawo a maŋ ke procès ti. Niŋ i ye daha, i maŋ ko i fara dalasi 200 la. Moo le du faa, wo naa siyaa la. Comme quoi, baawo ntolu ŋa personal interest soto. Saayiŋ dalasi 200 ko wo taa. So, n naata government engage wo la ka a yitandi comme quoi, a si dooyaa ɲaa wo ɲaa, hani i fedda faa ko wo la dalasi 200 ɲiŋ kaŋ. Baawo comme i fanaŋ si faŋ nafaa noo wo la. Because niŋ i ko saayiŋ maŋ lafi dalasi 200 ɲiŋ na saayiŋ, n be noo doo la, niŋ n tara noo waatoo ke ŋa jii. Tolon to jii, personal be mantoro be siyaa la. Wo la soto ka meŋ fo government ye. Sana, ka munta Doctor Samateh, press conference miŋ ye a loŋ ko a ye wo le cayaa, wala a siita a ɲaatiliŋo la kunuŋ ko, a ye a fo jee le ko nurseolu, ka munta i ye doolu la allowance wo lafaa le. Keme wo keme siidulaa 100, meŋ mu 100%, doolu be jee keme wo keme, wala moo si a fo 1000 wo 1000, siidulaa 200 i ye wolu lafaa wolu la joo to le. Lopitaanoo doolu be bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Fo wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko fo a maŋ tara keeriŋ, a maŋ tara ka reflect ali la joo bala? Samateh maŋ ke tooɲaa kumoo ti, nurse la allowance maŋ bankoo kaŋ siidulaa 100 to, nurse la allowance maŋ feŋ ke. Ntolu te kuma maa wala public la, because ntolu ŋa a loŋ ko ntolu niŋ public le be dookuwo la, niŋ jolontolu le be dookuwo la. I ye feŋ wo feŋ lafaa nurse la allowance o kaŋ, i ye feŋ wo feŋ je nurse la allowance o kaŋ, m be a fo la moolu ye le, moolu be a loŋ na le, moolu faŋolu be a fo la, nurse faŋolu be a loŋ na le, m be a fo la i ye le. So, niŋ a be a ɲaama, kuwo be ɲaamiŋ, Samateh ɲanta kuma fo la moolu ye meŋ ye a loŋ ko i be moyi la, bari ka kuma fo moolu ye meŋ maŋ soto, a ka kumoo ɲiŋ dammaa le create, kaatu ntolu te fila la kuu la, meŋ be a tinna m be taa dookuwo la. Meŋ Samateh la silandiri kumoo ti, wo maŋ ntolu samba dookuwo la. So, Samateh maŋ nurseolu employ ɲiŋ kuwo la. Bari, ka munta the supreme interest of the nation, bankoo la nafaa, wo le ye a bee supersede, wala wo le tambita Doctor Samateh la, wo le tambita atelu la. Anduŋ i ye a fo le ko niŋ atelu nurseolu, niŋ ali kamuta niŋ ali ka dookuwo ɲiŋ commencé, i ka meŋ fo ali ye, wo le ali ka taa niyoolu, ali ka taa wo le tankandi, wala ali ka i kali wo le la ko ali be niyoolu le tankandi la. Ka munta niŋ situation o ɲiŋ continue ta, moolu niyoolu wo le be perish la, wala wo le be tiɲaa la, wo le be faa la bankoo ɲiŋ kaŋ. Fo ali maŋ tara ka wo put into consideration? Niŋ a tara ali be wo put in consideration, what are you guys going to do ka make sure situation o ɲiŋ a ka munta a ye tenku, wala kuwo le muru a ɲaama? Wo le ye a tindi ko Samateh ɲolu maŋ bankoo la jaati kendeyaa, i maŋ a suula kuu la. Because niŋ i ye a suula kuu la, i ɲanta ka taa kuu la meŋ ye a loŋ ko bankoo la jaati kendeyaa ɲiŋ, i be tara ka a fo moolu ye, ka moolu sabarindi ko moolu ye taa dookuwo la, aniŋ ka kuwo ke meŋ ɲanta ke la. Niŋ i ye i miira kabiriŋ ŋa notification kaŋ ka a yitandi ko jooroo te wo niŋ saayiŋ teema. Niŋ i ye a tara nuŋ ko i ye a loŋ ko ɲiŋ ɲoto sita meŋ be a kooma, bankoo la interest jee. Joni i banta karabate jooroo ke i ye kuwolu address. Then i si fo niŋ waati meŋ na i ko naa kuwolu saayiŋ ke sandira kuwo ɲiŋ to. Niŋ i ye a tara nuŋ ko bankoo jaati kendeyaa suuloo be Samateh wara ɲoo to, i be wo le ke la. Bari saayiŋ saayiŋ niŋ moo wo moo ye problemoo soto health kono, moo wo moo niŋ moo mantooroo soto jee, i bi taa sabata yaa, i be a explain le meŋ ye a tinna i ye wo ke, itelu le be responsible la kuwo ɲiŋ na. Mister Darboe, as we speak, situation be ɲaadii lopitaanoo to? Bari ali ye a fo faŋ ali la strike mu a be ke la tunkuŋ fula le ti, meŋ be start la 1st September aniŋ 4th September. Kuwolu be laariŋ ɲaadii lopitaanoo to? Hani saayiŋ dookuwo maŋ tara ke la lopitaanoo to, niŋ a ye a loŋ ko emergency le ti. Negotiation, Secretary General be diyaamoo ke kaŋ hani saayiŋ kaŋ kumandi, kaŋ yaamari, kaŋ buloo sayi, because ate ye a je le comme ko ministry le boyita. But hani wo saayiŋ, nte loodulaa meŋ doo la ɲiŋ to, hani saayiŋ strike be continue le, dookuwo maŋ tara keriŋ. Niŋ kuwolu maŋ faliŋ, fo n kotota saama to, siniŋ meŋ be ke la, wo be naa ke la catastrophe le ti, niŋ a tara niŋ comme ko, niŋ solve, niŋ i be a fo la ko siniŋ teema. So, kuwolu be tomboo to hani saayiŋ de. Sana, janniŋ moolu ka i bula, finally, to set the record straight, pour ka a seneyandi baake. I ye a fo le ko a ka munta Secretary General, kabiriŋ a ye Ministry of Health, kabiriŋ a ye safee, a ka munta wolu ye a fo a ye le ko process ɲiŋ a be ke kaŋ ne, ɲaato domandiŋ i ye a reply wala. Were you privy to those letters? Fo letterolu ɲiŋ i ɲaa ye i je le, wala ɲiŋ mu kumakaŋolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a moyi la, a moyi la? Ɲiŋ letteroo copy be ntolu bulu le, communication ko Secretary General ye a kata Ministry of Health ye ka ntolu copy le. So, ŋa copy ɲiŋ soto comme ko Secretary General of Head of Civil Service ye ɲiŋ safee le on the 17th of July, Ministry of Health ye reply on the 18th of July, ŋa wo bee soto le, ka a yitandi le comme ko dookuwo ɲiŋ ke kaŋ ne, ate maŋ tara tooɲaa fo kaŋ Secretary General ye. So, wo ye a tinna faŋo ko, ɲiŋ kuwolu faŋo ŋa a je comme ko ministry ka kalamutabaliyaa le mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ comme ko, itelu le faŋo ɲiŋ kuwo bee saabu. So, evidence be ntolu bulu le meŋ ka a yitandi ko, communication be wolu teema le, aduŋ follow up faŋ ke la, kamuŋ to faŋ na karoo la ka taa Secretary General yaa, ka taa fo Ministry of Health yaa. Nte faŋo ye email fo ka taa fo permanent secretary nooma ka a fo a ye ko, kuwo be laariŋ tembe daa jumaa le, kabiriŋ June, July karoo kono. So, wo ye a yitandi le comme ko, i maŋ paree kuu la meŋ ye a loŋ ko ka bankoo la jaati kendeyaa ka a duŋ soo la. Sana Darboe, meŋ ye a loŋ ko wo le mu PRO ti, na National Association of Gambian Nurses and Midwives, ate le be diyaamoo kaŋ wo ɲaama, kabiriŋ i la sit down strike, i be siiriŋ ko i maŋ taa dookuwo la, a be tenteŋ kaŋ. A be tenteŋ kaŋ, I hope government niŋ nurseolu si a kuwo settle. Bari health is very paramount. Well, that is the way forward. A ka munta ping pong game ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko won't solve anything. In fact, niŋ doo be a fo la jaŋ na, doo be a fo la jaŋ na, problemoo ɲiŋ a ka wo le daa, ka naa waajibindi ka a daa yele baake. Janniŋ a ka munta a be futa la temboo doo to. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka resolve le immediately. I think the president, in fact, a ka munta a ɲanta ka step taa a kuwo ɲiŋ to. It doesn't necessarily mean ko when he speaks about it, niŋ a diyaamuta a kuwo ɲiŋ na a be interfere kaŋ ka Doctor Samateh la dookuwo le yitandi a la. Bari a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu banku moolu la interest ka moolu niyo tankandi. Presidentoo la number one obligation wala dookuu foloo meŋ be a kaŋ, wo le mu ka banku diŋolu ka i niyo tankandi. And wo si tiɲaa noo ɲaa wo ɲaa ɲaama, a ɲanta ka wo balance sapi le wala ka a ɲaatiliŋ, ka a je ko wo ye, a ye loo a moo fula siŋo la ka a je ko wo kana ke. In this case, then a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko if it needs, wala there is a need, a ka munta suuloo be, niŋ a tara suuloo be jee, a ɲanta action. Yeah, very well. Niŋ nurseolu kamfaata, mansakundaa kamfaata, ɲinnu ye a saba a ye kontiŋ, ɲinnu ye a saba a ye kontiŋ, a be koleyaa la le pour i ye kuwolu ɲiŋ baŋ. Anduŋ niŋ a tara kuwolu ɲiŋ maŋ baŋ, banku diŋolu le be continuer la ka suffer. I ye a moyi le, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka taa lopitaanoolu to, a mu kuwolu maŋ daamuta foloo i be meŋ fo kaŋ. Ala maŋ tanka la niŋ a continuer ta a be muŋ ne wuluu la. Ŋa continuer kibaaroolu la, ŋa Fore Point newspaper cika la kibaari talaa Mamadou Jawo ye safeeroo ke ko High Court meŋ be Banjul meŋ be a ɲaatonka walla meŋ be siiriŋ kiitoo ɲiŋ kunna, Justice Ibrahima Silla, a ye kaŋo dii ko Banta Keita, jamaa ye a loŋ Alassana Keita, i ɲanta a kiitindi la le, and in absentia, hani a maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ, kiitoo ɲanta kosi la a kamma le, bari a borita kiitoo la, prosecutor la, i ye a yitandi kumakaŋo to. Kibaaroo ɲiŋ continuer ka a yitandi ko Mister Jaiteh, a ye ɲiŋ kaŋo dii tumoo meŋ na, a naata bench warrant, a naata kaŋo fanaŋ dii ko de, Mister Keita, i ɲanta arrest la le, i ye a je daa wo daa bankoo kaŋ jaŋ, a ɲanta arrest la le. A naata kaŋ kiliŋo dii fanaŋ, ate Mister Jaiteh, a la kiiti buŋo la, ko Sheriff Njie de, i ɲanta a remand la le Mile 2 Central Prison, janniŋ a be a la plea taa la Mile 2, Bakau jee, i ye a yitandi kumakaŋo to. Kibaaroo ɲiŋ continuer ka a yitandi ko de, i ko niŋ ali hakiloo be a kaŋ, dookuulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Drug Law Enforcement Agency Gambia, January karoo kono, wolu le drogo muta bankoo kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko i ko ɲontaŋo le mu a ti bankoo la taarikoo to, a ɲoŋo nene maŋ muta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a jirika faŋ kodoo, a bi taa fo 88 million dollars, dollar kodoo million 88, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko ɲiŋ siisoo walla ɲiŋ drogo, meŋ ye a loŋ ko i ye a muta, ɲontaŋo le mu a ti a nene maŋ soto bankoo la taarikoo to, i ye a yitandi kibaaroolu to. 118 bags weed, i ko ɲiŋ meŋ bi taa fo booto 118, anduŋ niŋ i ye a fana, walla niŋ i ye a peesa, a bi taa fo 2 tons, meŋ bi taa 952 kilogram, 85 gram, a be wo le ko kenoo ɲiŋ be wo le weight la, i ye a yitandi le kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ continuer ka a yitandi ko de, i ko during the Discovery. Biriŋ i ye ɲiŋ muta, biriŋ tumoo meŋ na ɲiŋ naata le, taamoo meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko container meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ Ecuador, a naa futata Banjul poroo to jaŋ, waatoo la i naata search, i naata ka ɲiŋ drogoolu tara jee, i ye a yitandi kibaaroolu to. Bari Justice Jaiteh, biriŋ kiiti buŋ ɲiŋ walla kuwo ɲiŋ futata a la kiitoo la, i ye a yitandi ko de, a ko biriŋ a ye i lamoyi, MD Mballow meŋ ye a loŋ ko wo le be prosecutor, a ye i lamoyi wo le kumakaŋo la baake, meŋ ye a loŋ ko August karoo tili 17, 2021, noosonoo aniŋ moosonoo meŋ ye a loŋ ko i ye a post, aniŋ affidavit paragraph 5, i ye kumoolu ɲinnu bee lamoyi, aniŋ Lamin J. Gassama, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Director of Intelligence and International Cooperation and Legal Investigator, meŋ be Drug Law Enforcement Agency. A ye i lamoyi wolu la kuwolu la, aniŋ kumakaŋolu, kayitoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le futata ɲaatiliŋo la. Wo kamma la, a ko, I have pursued in aviation, ande a naata juubeeroo ke kayitoolu aniŋ kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le futata jee, a ye a kisikisi, a ye a juubee. Justice Jaiteh ko de, a be taama la semboo kaŋ meŋ ye a loŋ ko luwaa bukoo walla bankoo mara kitaaboo ye wo le dii a la. Section 132(1)(a) of the 1997 Constitution, Gambia Drug Control Act 25, Rule 1 of Rule of High Court, Section Schedule 4, Order 4, Rule 6 and 7 of the First Schedule, Section 99(1) of the Criminal Proceeding Code, Section 43(a)(1) of the Drug Control Act Amendment Act 2010, and under the current jurisdiction of this honorable court. A taamata ɲiŋ semboo kaŋ ŋa mennu fo ali ye teŋ. A ko de, m be kaŋo dii la ɲiŋ kiiti buŋo la, walla m be kaŋo taamandi la ɲiŋ kiiti buŋo meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le fo ali ye teŋ. Ɲiŋ luwaalu ŋa meŋ karaŋ ali ye teŋ. Semboo meŋ ye a loŋ ko wo le be m bulu ɲiŋ kiiti buŋo, semboo meŋ dii n na. M be a fo la ko de, one, bench warrant, m be kaŋo dii la Banta Keita, i ye a je daa wo daa, jamaa ye a loŋ Alassana Keita, i ye a arrest. Anduŋ fulanjaŋo fanaŋ, m be kaŋo dii la Sheriff Njie, a ye tu kiiti buŋo la, walla a ye tu mile 2 foloo, janniŋ kuwolu be laa la ɲaameŋ. Sabanjaŋo, m be kaŋo dii la ko de, Banta Keita, jamaa ye a loŋ Alassana Keita, a si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a si kiitindi, hani a maŋ tara bankoo kaŋ jaŋ, Justice Jaiteh ye a yitandi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, father in Mile 2 for allegedly raping daughter. Ahmad Jadama wo le ye a safee Standard Newspaper ko kewo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko faŋ saayiŋ teŋ i ye a samba buŋ jawoo to, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ye ate tuumi ko a dimmusoo meŋ siyo be sanji 16, Manduwaari, Kombo Central. I ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a tuumi ko a ye wo le foroseetoo laa ɲoo la, anduŋ i ye a fintindi kiiti buŋo ɲaatiliŋo la meŋ mu Brikama Magistrate Court ti kunuŋ, i ye a yitandi. I ko faamaa meŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 59, i ka a kumandi MJ. I ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko tuumiri kiliŋ ye wo le deŋ a toŋo daa, meŋ mu ka musoo foroseetoo laa ɲoo la, tubaaboolu ka meŋ kumandi rape la, i ye a yitandi. I ko kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko faŋ i ye ɲiŋ tuumiroo karaŋ a ye, anduŋ fanaŋ i naata a firiŋ a ye niŋ suruwaa kaŋo le, i ko a balanta tuumiroo ɲiŋ na le, i ye a yitandi. Bari i ko tuumiroo meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ a toŋo daa, daameŋ ye a loŋ ko faŋ bankoo la moolu mennu be kiiti buŋ kono, i ye a yitandi ko May karoo kono ɲinaŋ saŋo, Mister J, i ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko luwantaŋyaa kono, a diŋo foroseetoo laa ɲoo la, meŋ ye a loŋ ko wo mu ate wuluudiŋo le ti, anduŋ wo siyo be sanji 16 le, i ye a yitandi. I ko police prosecutor meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Inspector Kemo Manneh, i ko ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye kaŋo ɲini kiiti buŋo bulu, ka a fo i ko kiitiyo ɲiŋ si a loo sawundi, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama a ye kumandiroo ke kiiti buŋo la, ka a fo i ye tuumimoo ɲiŋ, a kana ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i si a bula. Bayiri kisisiroolu meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ boyinkaŋo la, i ye a tuumi ko a ye boyinkaŋo meŋ ke a diŋo la, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be tenteŋ kaŋ ne. A ko wo ɲaama faŋ, ɲiŋ dindiŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le foroseetoo laa ɲoo la, wo mu ate faŋo wuluudiŋo le ti. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a ka munta niŋ a tara nuŋ ko ali ye a bula, walla ali ye beeloo dii a la puru a ye taa sii suwo kono, investigationolu meŋ mu kisisiroo ti, a si a tiɲaa noo le, a yitandi. A ko we are therefore urging the court. M be kiiti buŋo ɲiŋ kumandi la, ka a fo i ye tuumimoo ɲiŋ i ye a samba buŋ jawoo to foloo. Dindiŋo ɲiŋ na nafaa kaŋ, i si ate samba buŋ jawoo to. A tara nuŋ ko m be fayiloo samba la Attorney General Chambers, a ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, kabiriŋ a be a jaabi kaŋ to the prosecution objection, kabiriŋ ate fanaŋ be balaŋ kaŋ, ka a la balambayaa yitandi kiiti buŋo ɲaatiliŋo, tuumimoo meŋ ye a loŋ ko, i ko looyaa maŋ loo ate de, i ko a ye kiiti buŋo daani, ka a fo i ko ate mu dimbaayatiyoo le ti. Bayiri niŋ i ye a jiibee, dindiŋ kononto wo le be a bulu. Anduŋ niŋ i ye a beeloo dii a la, ate maŋ taa sawuŋ na beeloo la, a ye bori, i ye a yitandi. Bari presiding magistrate, meŋ ye a loŋ ko wo le Anna Mendy ti, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, bankoo la moo ye meŋ fo a ye kiiti buŋo to, ka a fo a ye ko de, tuumimoo ɲiŋ i kana a bula. I ko wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a naata i lamoyi wo le la de. Wo ɲaama faŋ a ko tuumimoo ɲiŋ, i si ate samba buŋ jawoo to foloo, fo janniŋ kisisiroo ɲiŋ be baŋ na. Wo ɲaama kiitiyo ɲiŋ a naata loo sawundi fo September karoo tili 15, m be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Ko a ye a diŋo laa ɲoo la. A ka munta i be a report kaŋ ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 59, i be a tuumi kaŋ ko a diŋo meŋ be sanji 16, i ko a ye wo le foroseetoo laa ɲoo la. That's serious. Ŋa continue kibaaroo la, ŋa foroyaa cika i la kibaari taalaa Lamin Fati, i ko senelaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Upper River Region tundoo la, meŋ mu Basse maafaŋo la. I ko i be diboo kono, anduŋ i ka bataa baake, janniŋ i be fertilizer soto la wo tundoo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko senelaalu mennu be wo tundoo la, i ka taa ranjamba kataŋo le ke Reliance Financial Bank meŋ be Basse, janniŋ i be jooroo ke la, daameŋ to ye a loŋ ko i niŋ wo risitoo le ka taa Gambia Groundnut Corporation, GCG, walla GGC, janniŋ i be i la fertilizer soto la, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko Reliance mu dulaa, maa loŋ dulaa ti, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ senelaalu ka taa jee ka jooroo ke, i niŋ wo receipt kiliŋo le ka taa Gambia Groundnut Corporation, janniŋ i be i la fertilizer taa la. Wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko senelaalu kuwo siita, i ko i ka bataa jamaa le soto jee, i ye a yitandi kibaaroolu to. This reporter visited the Reliance. I ko ɲiŋ kibaari taalaa, a taata ɲiŋ Reliance Bank meŋ ye a loŋ ko wo le be Basse, anduŋ ɲiŋ sibiti tambilaa August karoo tili 21, a naata meŋ tara jee a ka munta a kaabakuyaata baake. I ko janniŋ talaŋ 1, janniŋ bank be soroŋ na wo sibiti luŋo la, i ye raŋo meŋ tara jee a ka munta raŋo ɲiŋ jamfata baake. Moolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i be kumboo la, i ko i ka bataa baake, i ye a yitandi kibaaroolu to. Yoro Kamara meŋ ye a loŋ ko ate mu senelaa le ti, a diyaamuta Foroyaa newspaper ye. A ko ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko de, a bataata baake. A ko niŋ i ye ɲiŋ la ɲiŋ processoo juubee walla janniŋ i be fertilizer soto la, a ka simfaa meŋ taa, simfaa ɲiŋ naafata baake. Anduŋ bataa kuwo doroŋ, itelu ka wo le soto, itelu senelaalu, i ye a yitandi kibaaroolu to. Could you imagine? A ko i si a miira baŋ, nte naata jaŋ biriŋ talaŋ 7 somandaa. Anduŋ nte ye moolu doolu tara jaŋ ne. Ŋa moo doolu ye a fo n ɲe faŋ, i ko itelu naata jaŋ biriŋ kunuŋ, i bi jaŋ, i be randiŋ jaŋ, i maŋ fertilizer soto, bii fanaŋ wolu fele muruta naŋ jee, anduŋ bank ka soroŋ juuna le, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ kontineta ka a yitandi ko de, a ko de, senelaalu biriŋ i be diyaamu la kibaari bundaa ye, i bee be woosii kaŋ ɲiŋ kuwo la meŋ ye a loŋ ko i ka wo ŋayiboo meŋ soto. I ye a fo faŋ, anduŋ niŋ i taata bank ɲiŋ to meŋ mu Reliance ti, i ko dulaa kiliŋ ne bi jee meŋ ye a loŋ ko wo le niŋ senelaalu ka businessoo soto, meŋ ye a loŋ ko i ka jooroo ke wolu la, wo ye a tinna faŋ kuwolu ɲinnu be naafariŋ, i ka raŋ jaŋo tara banta, konoto niŋ banta bee ka tara faariŋ ne, senelaalu maŋ kontaani wo kuwo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Anduŋ biriŋ i be diyaamu la, i ko rumors are that, i ko de ŋunuŋunoolu faŋo be fo kaŋ faŋ, ka a yitandi ko fertilizer be baŋ kaŋ wo dulaa to le, i ko urea dammaa le sotota wo dulaa to. Anduŋ wo kamma la, senelaalu maŋ kontaani ɲiŋ kuwo la meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ. There is huge demand for fertilizer in URR. Saayiŋ teŋ moo jamaa be suulariŋ ɲiŋ jambandoo la meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ de i maŋ a soto noo, i ye a yitandi kumakaŋo to. I ko depot manager meŋ mu Lamin Saɲaŋ ti, meŋ be South, aniŋ Lamin Bojang meŋ be North. Ɲiŋ kibaari bundaa ko i taata jee le puru ka diyaamu i ye, bari i maŋ soŋ diyaamu la, i ye meŋ fo i ye faŋ, i ko ɲiŋ reporter meŋ mu ɲiŋ kibaari taalaa ti, a sita i la general manager meŋ be Banjul jaŋ, i niŋ wo ye diyaamu, itelu maŋ soŋ diyaamu la kibaari bundaalu ye. Ka munta jambandoo, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ a sotoo be ke kaŋ nightmare le ti, moo si a fo a be koleyaa kaŋ baake bankoo ɲiŋ kaŋ. Bayiri i be meŋ fo kaŋ, ŋa a jiki i ko urea wo le be jee meŋ mu jambandi sukurumaa ti, kulumaa ŋa a miira wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ a banta le. Banta le, ari i ye ɲiŋ jambandi kuwolu loŋ, fo i mu senelaa le ti. Agriculture. Don't mind. Wo le mu senior school agriculture le ti, urea niŋ NPK fertilizer. Yeah, on a more serious note, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko senelaalu ɲanta bataa la. Bari mansakundaa ye a fo ko jambandoo bi jaŋ a siyaata. Why only Reliance Financial Service? Niŋ i ye a juubee, it's a microfinance, dulaa le meŋ ye a loŋ ko Reliance maŋ wara baake. So, niŋ a tara i lafita senelaalu ye a soto, accessibility fanaŋ ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta a juubee la le. Baake, baake. Anduŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ komanto itelu ye a fo le ko senelaa doolu bi jee wolu ko jambandoo ye itelu sii le. Bari i ye a je le kunuŋ ko ŋa report ke North Bank Region taa meŋ ye a loŋ ko wolu ye a fo i ko hani bii i be suulariŋ jambandoo le la. A ka munta Upper River Region i ye fanaŋ dinkiraa kiliŋ. And the most interesting part is minister herself, minister meŋ ka juubeeroo ke senoo la karoo la, a bi taa kaŋ bankoo bee muruŋo la ka futa senelaalu, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ŋa a miira, a jarita niŋ a tara nuŋ ko suuloo bi jee, too ɲiŋ faŋ ka a kuntu ka a make sure jambandoo ɲiŋ a ye diyaamu GGCA, niŋ a be mutariŋ itelu le buloo kono i ye a bondi, puru senelaalu si jambandoo ɲiŋ ka a soto. Very well. Doobaalu, senelaalu i la woosiyoo mansakundaa ɲanta a juubee la baake, baake, baake. Niŋ a tara i ye feŋo naafee i tooyaa la, wolu kana bataa janniŋ i be wo soto la. Anduŋ doolu bi jee faŋ i buka a soto fereŋke. Woto a la taroo bankoo kaŋ ɲaŋ, a ye muŋ nafaa le soto? Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na ko APRC man who accused Rambo of bribery reports to police. Omar Bah, wo le ye a safee Standard newspaper, i ko Alhaji Sanyang, miŋ ye a loŋ ko faŋ a be sabatiriŋ daamiŋ wo le Lamin ti, anduŋ APRC la faasaalaa le mu. I ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko APRC la deputy party leader, Usman Rambo Jatta, i ko a ye wo tuumi ko wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko wo lafita ka ate duku le. Anduŋ faŋ i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo sabatindi poliisoolu le la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kunuŋ a taata nuŋ poliisoolu la kundaa baa to meŋ be Banjul, i ye a yitandi. Sanyang miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko moo faramansandiŋo le mu a ti. APRC la moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le farasita i bala, i maŋ lafi i niŋ NPP ye kafu ɲoo ma. I ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be a fo kaŋ. Ka a yitandi faŋ ate ye a fo le ko Jatta meŋ ye a loŋ ko wo le Usman Rambo Jatta, wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo kodoo dii a la, ka a fo a ye ko a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a M.A. Bah, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Yaya Jammeh la interior minister ti, puru a ye wo tiɲaa bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari i ko niŋ i ye M.A. Bah jiibee, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko Rambo, a ka a jalayi baake, i ye a yitandi. I ko Sanyang kabiriŋ a ye video ɲiŋ a ye a bondi, meŋ ye a loŋ ko a janjanta baake jamaa labaŋ bundaa to. I ko Usman Rambo Jatta, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ kuwo ɲiŋ a maŋ naa tu jee, a ye a samba police, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama Sanyang, a fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko poliisoolu ye a kumandi kunuŋ puru ɲininkaaroo niŋ jaabiroo ye duŋ i teema, i ye a yitandi. I ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a bota police headquarters kunuŋ, i ko Sanyang a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye video doo fanaŋ bula ka moolu kalamutandi kuwo ɲiŋ faŋo ka keta ɲaameŋ kabiriŋ ate taata police, a ye Station. A ko bii de n taata police le. Kabiriŋ n futata police, Rambo Jatta a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye give me a statement. Nte niŋ Rambo, ntelu bee keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa n na statement o dii ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Wo ɲaa dama policeolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la investigation o ɲiŋ, i ko i be a commencer la le a yitandi. A ko bari wo bee bayiri faŋ ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko i maŋ suula, i maŋ seede soto foloo, puru ka a je faŋ ka kante sabatindi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ko kabiriŋ ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta a niŋ policeolu teema, wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bula, ka a fo a ye ko n te i muta noo la jaŋ saayiŋ tenteŋ foloo i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kuwo ɲiŋ tenteŋ na, investigation wo be tenteŋ na a kuwo ɲiŋ to le. Bari i naata nuŋ ko Rambo, a ye ŋaniye soto puru ka kuwo ɲiŋ ka a samba kiiti bundaa to, ali i be a fo la ate ye le, wala i be a bondi la a kalama le. A ko, I have not done anything wrong. N maŋ kuu ke miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ. N na crime, wala moo saasaŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le ke. Puru ka a fo ko de, nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko meŋ keta, ŋa wo le banke faŋ, i ko Alhaji Sanyang ye a fo. Kabiriŋ a ye wo fo, a ko wo le faŋo ye a saabu i ye n samba police. Anduŋ nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh la kuwo, a jarita n ye le puru ŋa taa laa kasoo faŋo to i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko APRC kewo, miŋ ye a loŋ ko ate ye Rambo tuumi ko wo ye a duku le, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kunuŋ a taata i danku policeolu la kabiriŋ i ye a kumandi. Kabiriŋ i ye a kumandi, ŋa continuer hani saayiŋ foroyaa i la kibaari taalaa Moro ML Minteh ye safeeroo ke ko, passenger wo moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka bula motoo la ka bo Tabokoto ka taa Banjul walla ka bo Banjul ka taa Tabokoto Westfield, i ye i la neekuyaa aniŋ bataa yitandi ka meŋ face walla i ka meŋ encounter janniŋ i be motoo soto la. Waati doolu faŋ, janniŋ i be motoo soto la, i ka jihadi, niŋ i naata motoo fanaŋ soto, paase joo miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ kaŋ, a ka munta a jawuyaata baake, ɲiŋ moolu ye a yitandi miŋ ye a loŋ ko wolu le ka bula motoo la. Ka i bii diyaamu la ɲiŋ kibaari bundaa ye, i ko i be jihadiriŋ baake. Bari driverolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ka bo naŋ Banjul ka naa Tabokoto, Tabokoto Westfield, Tabokoto, a mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka jihadi baake. I ka paasoo meŋ laa i kaŋ, waati doolu paase 2, paase 3, i ka wo le laa i kaŋ, i be i la neekuyaa baŋ yitandi, aniŋ bataa, i ka meŋ taki ɲiŋ dulaa to ye a yitandi kibaari bundaa la. Kibaaroo ɲiŋ continuer ka a yitandi ko de, i ko taa niŋ naalaalu miŋ ye a loŋ ko i ka bula motoo la, doolu bi jee karamutoo dindiŋolu le mu i ti, miŋ ye a loŋ ko i ka taa karambuŋo to, ɲinnu maŋ kontaani kuwo miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ i kaŋ de. Karamutoo dindiŋolu bi de be diyaamu la. I ye a fo faŋ waati doolu, i ka tarde i la karambuŋo to, i ko duu niŋ i naata Westfield, waati doolu 25, waati doolu 50, i ka wo le joo ka bo Westfield ka taa Banjul. I ko ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko itelu te wo ke noo la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, itelu mu karamutoo taaliboolu le ti, kodi te itelu bulu, bari itelu maŋ tara dookuu la. Jamaa bi jee faŋ, i la alifaalu buloo maŋ i koo beŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Isatou Jallow miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye, a ko the majority of people suffered. A ko moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le ka tara ɲiŋ siloo kaŋ, i ka bataa baake. Anduŋ, wolu bi jee, jamaa bi jee wolu buloo maŋ i koo beŋ. Niŋ i ye wolu kaniŋ paasi 1, 2, 3 la siloo kaŋ, doolu bi jee faŋ paasi 1, i niŋ wolu le ka finti i la suwolu kono. Niŋ i naata wo kaniŋ paasi 1 walla 2, meŋ taata fo 3, wo be kodoo bondi la mintoo le, a ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ continuer ka a yitandi ko Madame Jallow biriŋ a ka diyaamu, a ye a buloo coodi driverolu la, a ko i be ɲiŋ meŋ ke kaŋ teŋ, ka moolu kaniŋ paasi 2 walla 3 la, a ko wo maŋ ɲiiɲaa de. Bari ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko de, a ko mansakundaa, i maŋ ɲaŋ na tara siiriŋ i be i bula la i ɲaa, meŋ diyaata i be a ke la. I ɲanta luwaa taamandi la ko a ɲanta taama la ɲaameŋ. Paasoolu mu meŋ ti, driverolu ye moolu kaniŋ wo la bankoo kaŋ jaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, moolu be jihadiriŋ, a ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ continuer ka a yitandi ko de, a ko the authorities have negligent. A ko de, niŋ i ye a juubee, mansakundaa ye i ɲaa laa ɲinnu kaŋ ne, driverolu meŋ diyaata i ye, i be wo le ke kaŋ jaŋ. Anduŋ kuwo meŋ mu nte faŋ, i be paasoo lafaa la, i buka daŋ paasoo lafaa faŋo la baŋ, i ka tu paasoo kuntuŋ kuntuŋ na, dulaalu to taariŋ siloolu kaŋ, a ye a yitandi kibaaroolu to. A ko a fare 10 dalasi, 25 dalasi, 50 dalasi, a ko wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko driverolu ka moolu kaniŋ a la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Jamil Seka miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu passenger le ti, a diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye, a fanaŋ ye ɲiŋ kuu kiliŋo le fo. A ko driverolu be luwaa tiɲaa kaŋ luŋ wo luŋ, mansakundaa be siiriŋ i ɲaa be tiliŋ na a la, i maŋ diyaamu wo la. Abdoulaye Sabally miŋ ye a loŋ ko ate mu driver le ti, a fanaŋ diyaamuta de, itelu la karoo la a ye a fo, a ko saayiŋ de, meŋ ka ɲiŋ saabu, wo le mu the increase of fuel. A ko fueloo miŋ ye a loŋ ko essence wo la lafaa, a ko wo le ka ɲiŋ saabu de. A ko more often in the country. A ko de, bankoo kaŋ jaŋ, a ka fueloo ka lafaa meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo buka ke dulaa to de duniyaa kono, taariŋ taariŋ, a ye a yitandi kibaaroolu to. Ate de, biriŋ a be diyaamu la, a ko itelu fanaŋ niŋ i ye a juubee, puru ɲiŋ kuwo ye daŋ, a ko woto fueloo fanaŋ ɲanta daŋ na le de a la lafaa. Suleiman Jallow miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu driver le ti, ate fanaŋ diyaamuta, a ko driverolu, i la ɲiŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le mu paase lafaa ti, a ko feŋ maŋ a saabu niŋ a maŋ ke essence la lafaa ti bankoo kaŋ jaŋ. Wo kamma la, i ɲanta juubee la le, bari niŋ i ye a juubee faŋ, niŋ a tara itelu fanaŋ maŋ lafaari ke, i ka boyi baake le. A ko we are breadwinners who work to take care of our families. Ntelu le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko n na dimbaa la baluwo be ntelu le bulu. Ntelu be dookuwo la luŋ wo luŋ, puru ŋa n na dimbaa la baluwo samba suwo kono. Niŋ a tara fanaŋ, fueloo fanaŋ maŋ dii, a ka munta kuwolu te sooneeyaa noo la de. Driverolu fanaŋ ye i taa fo. Driverolu niŋ passengerolu, a ka munta waati jamaa le bi jee, a ka ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka duu le. Bari nte la experience niŋ driverolu teema, niŋ meŋ ko Serekunda, niŋ n bulata wo la, niŋ i ye coinsoo murundi n na, n buka taa. Bari niŋ i ko n ye Latrikunda, niŋ n jiita doroŋ, n ka a fo i ye n na coinsoo dii n na. I ye a loŋ, meŋ faŋo ye a serious, in most cases, niŋ dulaa meŋ ye dalasi ti, niŋ i ye 10 dalasoo dii i la, niŋ i maŋ kani i la 2 dalasoo la, i buka a dii i la. Wala niŋ meŋ ko Serekunda direct, wo maarii i ye n na coinsoo deserve le, bari niŋ meŋ ko Latrikunda, niŋ n jiita n ka a fo i ye a dii n na. Wala. But in a more serious note, mansakundaa ɲanta findi la le, niŋ Gambia Transport Union ye sii, i ye regulation o ke ɲiŋ kuwolu la. Because moo te tara noo la bankoo kaŋ doroŋ, meŋ fiirilaalu lem baŋ, passenger lem baŋ, driver lem baŋ, moo feŋ meŋ diyaata meŋ ye doroŋ, i ye wuli tili kiliŋ rek i ye wo ke. Where is the law? Where is that controlism mechanism? Yeah. Wo lem feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta daŋ na bankoo kaŋ. Government cannot sit and fold their hand. I te sii noo la i ye i buloo laa ɲoo kaŋ bankoo kaŋ, meŋ diyaata meŋ ye doroŋ i ye a ke. A ka munta faŋ moo si a fo dookuulaa jamaa le bi jee, i la kodoo ɲiŋ ka a bee dundi paasoo le kunto meŋ mu i la karifaajoo ti. Yeah. Alihaaloo ɲiŋ be laariŋ ɲaameŋ, moolu bee le ye a loŋ. Wo le mu kuwo ɲiŋ ti, because niŋ i ye a juubee, niŋ a tara paasoolu be lafaa la, woto driver ye paasoo lafaa once, a ye ke one time fees ti, niŋ i ka bo naŋ Banjul ka naa Tabokoto, i ye paasi kiliŋ joo doroŋ. Bari i ka bo naŋ Banjul, i ye jii Westfield, Westfield Tabokoto, Tabokoto Lameŋ, Lameŋ Farato, Farato Brikama. Wo le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata ko musoolu ye a fo ɲaameŋ, doolu bi jee wolu niŋ paasi kiliŋ ne ka finti, paasi fula. Niŋ a tara i ye wolu kani paasi saba, naani la siloolu kaŋ, wo be kodoo bo la miŋ doroŋ. A ka munta a waatoo banta le fereŋ, bari komiŋ n ka kibaari fula dii ali la miŋ ye a loŋ ko a ka munta i be Standard bala. I ye a yitandi ko GDC la kansuloo miŋ ye a loŋ ko wo le be Ɲaŋa Banta Ward, miŋ ye a loŋ, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a too mu meŋ ti wo le Walin Dimbalan. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a sawunta le ka bo GDC ka taa National People's Party. A bota Gambia Democratic Congress, a taata National People's Party, Standard ye a report. Bari MC Cham Junior, i ko a fanaŋ ye kumoo murundi le ka a yitandi faŋ ko, a ka munta itelu fanaŋ NPP la moo 300, i ye wo le bondi NPP, ka mennu ye a loŋ ko wolu le bota NPP ka naa naŋ GDC CRR fanaŋ kono, Standard be a yitandi kaŋ. Bari kibaaroo ka meŋ fo wo le Walin Dimbalan, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta GDC la kansuloo le, meŋ be Ɲaŋa Banta Ward, i ko a naata National People's Party. MC Cham Junior, a ko itelu fanaŋ ye moo 300, i ye wo le bii NPP bulu, a naata GDC. I ye wo bee taa. MC ko i ye wo fanaŋ taa le. A ko moo kiliŋ dammaa le bota itelu yaa, a taata NPP, moo 300 wo le bota NPP, a naata itelu yaa. Then who is the loser? A ka munta waatoo banta le fereŋ, bari janniŋ m be finti la, ŋa ɲiŋ kankulaaroo dii ali la meŋ ye a loŋ ko wo le be m bulu jaŋ, North Bank Farmers Association, ɲiŋ ne ko i be jamaa bee kalamutandi la i la general meeting na meŋ be ke la inauguration meeting ti Iliasa saatewo kono, September karoo tili 22, 2021, be ɲiŋ saŋo meŋ kono. Wo kamma la i la ɲaatonkaa koto Yafili Diba, a ko aniŋ a la executive wolu bee, i be bankoo president, His Excellency President Adama Barrow buuɲaa to kumandi la jee, North Bank la alikaaloolu niŋ alimaamoolu mennu bee be, seefoolu mennu bee be North Bank, governor meŋ bee be North Bank, councilolu mennu bee be jee, VDC chairmanolu mennu ye a loŋ ko wolu bee be North Bank tundoo la, police commissioner meŋ be North Bank tundoo la, regional chairman meŋ be wo tundoo la, cooperative director meŋ be wo tundoo la, cooperative president meŋ be wo tundoo la, minister meŋ marata senoo la, aniŋ a la permanent secretary, NGO meŋ ye a loŋ ko wolu bee be bankoo kaŋ jaŋ, senelaalu mennu bee be bankoo kaŋ jaŋ, North Bank diŋo be daa wo daa, Gambia aniŋ Gambia banta la. Saatee niŋ saatee baa meŋ ye a loŋ ko i bee be North Bank, i bee be buuɲaa to kumandi la. I ko ɲiŋ luŋo de, a be ke la luŋ kummaa baa le ti North Bank ye. Bari ɲiŋ luŋo lemu North Bank, i be i la kafoo ɲiŋ kulli la meŋ mu Farmers Association, a be ke la Iliasa. I ko niŋ i lafita kuma ko soto la, i la president baa kumandi Aja Yafili Diba, 367 4468, walla i la Madam Chairlady 7644 515, walla i la Secretary General meŋ mu Lammata Jammeh ti, 2933 479, walla i la Coordinating Chairman o meŋ mu Karabulay Kamara ti, a kumandi 00 44 077 32 75 36 42, walla i la Admin and Assistant Chairman o meŋ mu Captain Danfa ti, a kumandi 00 440 77 088 244 71, walla i la PRO meŋ mu Koɲaaji Kaɲi ti, a kumandi 00 44 07 31 22 61 466, walla i la Deputy PRO meŋ mu Aisatu Tunkara ti, a kumandi 38 333 85. I ko ɲiŋ luŋo la, i la tiisaatoo i be a waafi la jee 150 dammaa, anduŋ moo kutoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le lafita register la kafoo kono, i be wolu fanaŋ taa la le. Ɲiŋ luŋo i ko minfeŋo niŋ domoroo, a te ke la problème ti wo luŋ, a be soto la le a jamaa. North Bank Farmers Association, i ko i be inauguration meeting baa meŋ be ke la Iliasa, ɲiŋ September karoo, a tili 22 lemu.